Just left. One number 11. Yeah, man. One number 11. And a blackie. And a blackie. Yeah, man. AKA. Hey, lock it back. Jackfruit. Hey, hey. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Fancy Cat, yuh know, di big man Rosa, yuh know? Yeah, see deh. Yeah, man, Jah Jah know, yuh see? Rosa Rose just far when yuh just left. One number 11. Yeah, man. One number 11. And a blackie. And a blackie. Yeah, man. AKA. Hey, lock it back. Jackfruit. Hey, hey. Weh dat one deh go? Weh dat one deh go? One number 11. New name. AKA. AKA. Jackfruit. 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 Number 11 and a black. Yeah. Yuh waan see wah Delgado a cook now inna di kitchen? Different thing. Yeah. Your thing inna curry. Curry. Oh, yuh out. Yeah. White rice. Curry brown stew. Chicken back and chicken. Wow. Delgado. Toops a dat. Yeah. Open di pot. Whoa. Whoa. Open di pot. Toops a dat. Curry cornmeal porridge. Curry cornmeal porridge. Curry cornmeal porridge. Everything inna curry. I to seh, yo, I see di one Rosa wid di mackerel tin. Boy, mi a kiss mackerel tin. Protein. I seh, well, protein. Protein. I seh, yes, I see it. Yeah, man, a good life, man. Yuh see weh I seh? Yuh done know, link up wid di star, yuh know, yuh hear dat? Rosa Rose. Always inna theme clothes. Yeah. Yeah. Over. Clothes come from up a camp. Camp. Oh. Camp. Camp. Up a camp. Up. Yeah, up a soldier camp. No, no, soldier camp. No, up a camp. Up a camp. Now which camp dat? Eh, first up a camp. Up. Yeah, man, a di real general weh deh round. Yuh see mi a seh? Yeah. So it is thing set. Good life, yuh see? Good life. So we start it dat way, we do di, thanks to di people dem weh a send donation fi a set di thing dem. Yuh see mi a seh? Yeah, yeah. And di thing a go on good. Yeah. So we haffi a global it, yuh know? Rosa Rose up on board, so di thing a turn over. A really? Italian Spike, so yuh done know we nuh lef out di kitchen, yuh know. Straight. 'Cause work man dem, when dem done work, dem just come straight to di kitchen. Ah, oh. Yuh see mi a seh, Rosa Rose. I done know if we big up IT fi di strength weh him just give a while. Yeah, yes, IT did pass through earlier, but I did hold a rest up, but we raise up now. Never see. Never see. Dem deh a third, dem deh a second. Second. Yeah. And when dem go a second, dem deh a third. Yeah. I got Yeah. Can't find dem. Yeah, fly. How dem deh fi a good while, man? And that's why, man, over deh fi a good while, a whole a vibes. Yeah. We deh a whole a good vibes, man. Him daughter deh deh too? No, no. Just him one? Just him one. Yeah. Just him one. Him alone. Him alone. No one else. Italian. Bombing ball. Yeah. Esther. Yeah, yeah, yuh haffi come buss a talk, yuh know. Yeah, yeah. Yeah. Buss a talk. Yeah. I want to Yo. Eh? Yeah, yeah. Yeah, yeah. Buss a talk. Yeah. Yeah. Yeah, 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 yeah. I want a big ball of this, yuh know. Yeah. Yeah, man, Jackie Clyde. I waka waka seh, waka waka seh. Seh, yeah. Big baller. Big baller, yeah, in the years. Yuh see di man a one a Brazilian gears, di man a one, yeah. I waka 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 seh. Friends. Deh a go and watch wah a go on. Yeah, man, much love fi di donors dem, man. Thank dem fi get us now, yuh know? Yeah. Yeah, which is right, yuh know? Yeah, man. Yuh done know, we a go beg. Yuh see mi? So, yeah. Want donor dem fi reach out fi yuh same way. Which is right, yuh know? Yeah, man. Right way, man. 'Cause di work a come on fine and everything, yuh see mi? True, true. Prince a glow, dem seh. Yeah. Yeah, glow. Whoa. Whoa. Oh, yeah, man, Prince a glow, man, it's a good look. Wanted Prince, but already, man, just come look how mi a deal with it. Yeah. When yuh seh, look weh, alright, then him have the flower. Yeah, man, ready. Yeah, him have the flower. So deal with the people, 'cause dem type of fish have to fry dem decent, yuh know, 'cause we don't want dem mash up, yuh know. Yuh see mi? Yeah. Yeah, man, we don't want dem mash up, so we don't do season dem up with proper season. Yeah, man, just go look, that little flour around it, yuh know? Yeah, yeah. Eat a little. Esco. Alright. Yeah, man. Let mi seh, Esco. From Colombia. See it there. Man, everything come from Italy, man, 'cause Italian flour. Yeah, 'cause see dem a, all dem bit a Italy, see dem a fry dem type of fish, yeah. Dem just season it up, put it one side, and then dem just go some little flour upon it. Top, top. Sprinkle it up, yeah, man. Yeah. Everybody fi watch Italian how do it, yuh know. Yeah, man, that's how do it, man, yuh know. Yeah, man. Italian spikes. Watch the season, man. Season done soaking it already. Yeah, yeah. Watch the season, eh? Problem. Jah Jah. Yeah, man, yuh see mi a seh? Yeah. Proper now, 'cause I have to use whole heap of oil, yuh know. Yeah. I have to use whole heap of oil. It suck the oil, so yuh use it right way. Right. Good. See it there. Yeah, man, proper. And more oil can throw in the man. Yeah. More oil, yuh know. Whole heap of oil, man. So dem use, that's why mi too use dem oil, yuh know. Straight oil from America, New York City. Yeah. Yeah, dem oil dem work with. Some of dem big Jill. Yeah, man, 'cause, yuh see? Yeah. Yeah, man, 'cause Jah know, mi a tell yuh, star. Dem look oil a tek too easy fi done. Yeah. Yeah, man, 'cause mi a tell yuh, see, mi a cook macaroni, dem look oil a suck it. See, yuh know, mi have to do, get the big buckle. Yeah, man. See there, right there. Yeah, man. See there. Yeah, man. It's a foreigner. Yeah, man, from Los Angeles, yuh know? Oh. Yeah, man, it's that one dem done now. Yeah, man. Yuh have to draw fi the big Jill. Yeah, mi have to draw fi the big Jill, so. Big Jill of oil. Pour on yourself, people. Barrel soon stock up back again. Yeah, man, mi love dem type of oil, yuh know. Fresh and nice, yuh know. They a cook sandwich, egg and make a little sandwich. Whoa, whoa. Proper, mi a tell yuh. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Yeah, man, people, man. Big up on yourself. You see? Straight. Yo, big up the chef. People, man, yuh see? Yuh see mi, the Dream Team chef. And the world chef. Yeah, yuh see now, man, big up, yuh see him? Yeah. But now, man, better man, yuh know. I tell yuh, 'cause mi a seh, yuh see him? Respect and honor, yeah, now, man. Yeah, yeah, man, 'cause mi have a big boot right now, mi a tell yuh. Pon dem feet. Yeah, man, now, man, love it. In the kitchen. Now, man, yuh see, I'm gonna get my gloves yet. Yeah. I'm gonna get my gloves yet to New York, New York, for my gloves and my eyeglass. No oil can't drop on toe. Yeah, man. Nah, man, see, I send my glass come. Straight New York, man, yuh know. New York, New York. New York, New York. Two time more I put New York on it, yuh know. Yeah, man. Yeah. Straight, man, and gloves too, yuh know. Yuh see, some man can't seh that one a fi money, yuh know. Yeah, man, no, man, man, yuh see. Your own signature. Yeah, man. Respect and honor, yeah, boss. Aye. Big up now, man. Yeah, man, now, man, see that? See that there? Proper, mi nuh start cut up the seasoning yet. Yuh see mi, I seh mi nuh start cut up the seasoning yet. I want to miss some carrot. Sweet. No, I don't know. Jah know. Oh, yeah. We work with it, I work with this, yuh know. Yeah, man. Yuh see people in the stick down 'cause the flour kinda, yuh see mi a seh? Yeah. Yuh see it proper thing, man. Yuh see the pepper dem a ball pon it. Look a red pepper dem, the bell pepper dem. So the Italian spikes. Yeah, man. And I tell yuh the people, yeah, man, I nah left it out, man. Yuh see? Italian spikes. Yeah, man. Whole heap a spice it give mi, yuh know. Yeah. But all the pepper, mi just throw some of this in it and give the pepper spice. Yuh see mi a seh? Yeah, yeah. Yeah, man. Mi a tell dem, I love it, man. Yeah, man. Italian spice. The pepper dem a ball out. Come, man, mi start stack up things in here, man. Mi shelf everything gone up. Yeah. Whole heap, man. When the barrel come, yeah, watch it flick. Watch a flick here. That's watch a flick here. Proper. And it done, and it done fry yet. Yuh see mi a seh? Yeah. Yeah, man. Step at him best. Yeah, man, it done fry yet, man. Sambolo. Yeah, man, so the rice with there. Shelly. Yeah, man. Yeah, man, so back, how we do rice? We put a little bag over it, yuh know, yuh hear that? Yeah, man, 'cause you get the toughness off of the rice, yuh know? Yeah, yeah. Yeah, man. Straight. Yeah, man, keep it mild. Mild. Yeah, man. Mi want start big up the mouth, make it float over. Yeah. So you pray over that one, yeah. 'Cause I want start share rice. If I start share, we can start it up again and put it in the pot. Yeah. And they a cook rice, mi tell yuh now. They a cook pound of rice, they a cook 3 pound of rice. Yeah. And pray over it. We don't get three and a half. But see, they cook pound of rice or two, and pray overnight. So the pot full up. Yeah. Dem always pray for the rice, man. Yuh see mi a seh? Yeah, yeah. Full up the pot, man. Yuh see mi a seh? Yeah. Yeah, man. Hey, come on, yuh see? Yeah, man. Dem go start pray over the fish some more coming up. Yeah. All right, and then that's what we do. And make it get bigger. Yeah, man. Boss, the fish now. Dem go and rice and seh, "Our Father who art in heaven." Yeah, that's what more, yuh know? Yeah, man. Yeah, man, see it here. Curry. Curry. Ready. Yeah, man, yuh take that, man. Yeah, curry ready, yuh know. See there? Proper, yo, proper, yuh see mi a seh, people? Yeah. People want too much inna it, watch it look. Proper. Italian curry mix with the Jamaican. Yeah, man, yuh just get the Italian curry and mix it with the pot curry, and yuh get proper curry. Yeah, man, it's nice. Real curry. Yeah, man. Real. Yeah, man. The mixed race curry, curry yuh get. And we put two country inna one, yuh know. Two country. Yeah, man. People, yeah, man. Big up unuself, yuh know. Yeah, man, 'cause we have the thing set, yuh see? Yeah, yeah. Yeah, man, people, man. Respect and honor, love on yuh, yuh know. Yeah, man, big up Fancy Cat inna IT, yuh know. Yuh see mi a seh, yeah, man. Yeah, man, 'cause bourbon have to sit in the car, 'cause it keep it going, 'cause run like that. Sip your bourbon. What's in my cup stays in my cup. Rum and boom inna my cup. Yeah. A likkle piece of ice. Yeah. Yeah, man, people, man. Dripping. Ray Nephew, we need to talk to yuh. Yeah, need to come on board. Talk to yuh, Ray Nephew. Need to come on board. Word with Ray Nephew, 'cause we have too much air back around here, yuh know. Yeah. Yeah, man, Ray Nephew, we have too much air back around here, yuh know. Need to come sponsor. Oh, watch out. Sponsor the Dream Team. Watch out, my cup. Ray Nephew rum. Yeah. Boom. Ray Nephew now come on board, come seh, yo. Help out the inner city, yuh know? Help out the program. Yeah, man, Ray Nephew, man. Yo, I have a lot of bar Ray Nephew back around this, yuh know. Yeah, man, I'm gonna show yuh right now. Yuh want dem back? All right, Ray Nephew, just contact him and get dem back, yeah? Yeah, sure. Yeah, man, Ray Nephew. Oh, if I'm bored, yuh know, 'cause we have too much of your rum around here, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, man, yuh know, yuh come on board, come seh, yeah, man, love we Dream Team, yuh know. Yeah, love the work we love we put out inna Dream Team. Yeah, strength from the inner city, yuh know. Why, Ray Nephew, nail yuh on the board. 'Cause the Dream Team, oh, Dream Team have too much of your back around, yuh know. Too much of your back around, yuh see mi? Italian spice. Yeah, man, watch a flip here. Ray Nephew, watch a flip here. Come here, come here. See mi a seh, oh, yeah, get proper there. Yeah. Yeah, man, she get proper there, brown. Yuh see mi a seh? She get proper people up on it. The brown a chip in. Yeah, man, the brown a chip in with the spikes on top. Yuh know, look, look, look. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Yeah. Okay, a road boy, yeah. All right, Kino, man. Next 5 minutes I come back and thing there. Everything up. Ready? All right. Yeah, man. Yuh see, cut up my season them right now, come thing now, line them up. Yuh see mi? Dream Team! Dream Team! Team, one team. All right, bro. So, come on, next 5 minutes time. Good life, good life. Weh Bree Bree deh? Ah. Look who deh. The champion, yeah. Look who deh. So what's that? Weh slippers deh? Weh slippers deh? Weh good life? Hello, good life. Hello, good life. Hello, good life. Hooray! Hooray! All right, all right, all right. Boys in one line, girls in one line. Let us see you do that now. Boys, what the boy dem a do like girl line? Bree Bree. Bree Bree. You are the crew, you know. Wait, no, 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 wait, wait. Let me pass by time. Time, time. No, no, wait, wait, wait. See here. No. Oh, hold it. Hold it, come. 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 Kiss it. Back off, no man. Come, stand up. Take your time. Yeah, your time. You done get yours. Ah, man. Hey. Take your time. Girl, here, here. Relax. Ciao. You know what? Go down on the ground. Come. Yeah. Boss, yeah. Look here. Give mi one fi likkle girl, some black likkle daughter. She gone go. Yeah. Go and pull her. Yeah, boy. Give mi one fi her. See everybody. Nothing out there, so. Boy, some, want something fi boy. Yeah. Yeah? One fi boy, yeah. Boy, one of the first class, boy. One chair. Bye. Hold the car. Alrighty. Where di chain dem deh? Ah, man. Two dem. Alright, go on now. Some more, so yuh done know, we have to give thanks to Eric from New York, yuh know. Boy, yeah. Look, we give thanks to Eric from New York and the Dream Team, yuh know. Straight man, Eric from New York with the Dream Team, yuh know, yuh hear that? Eric from New York, bless you, and the children dem love it. Yeah, so give thanks from Eric. And give thanks for everything, yuh see what I say? Eric from New York. Yeah. Big up yourself. Big up yourself, yuh know, come love what yuh do fi di kids dem, yuh know. Yeah. Love what yuh do. So make sure seh it stretch as much, yuh know. Yeah, Eric. Give di pickney dem something, some bag and some book. Yeah. Yeah, 'cause yuh done know how thing that, yuh know, we have to look out fi di kids dem, yuh know. Sure. Yeah, man. Big up yourself, Eric. Eric and Keith. And the Dream Team. Eric, big up yourself, yuh know? Dream Team. Oh. Whoa. Whoa. Skylar, come here. Skylar deh. Skylar deh. On the fly there. Eh? On the Sanitex dem. Try it on, Kera. Outside my roof. What to do? Yes, I am. Nah reach. See it, Joseph. See it there. That tight. So yuh don't want a 9.5? Yeah, silver inna him head, man. Take off there. Yeah. And di man nah half inna dem deh, yuh know. What yuh seh, man? Yeah. A seven more years. Eh? A seven years. A seven mek mi pull up yuh toe. Yeah, man. Give thanks to that now. Hold on. Go on. Give thanks to that Norman and Octavia. Yeah, man, seh him cousin right. Big up yourself. Yeah, cousin right. Big up. Thanks fi kick again. Yeah. And get to work and protect the food. You see? And this a electrician. Yeah, I'm the electrician. You see me? Yeah. Much love, man. More. So now, if you are working and slippers now on the side. Alright, you see? Yeah. For sure. baller still. Oh, see? See? Yeah. Yo, one more than that, you know. One more than that? Nah, the one last to me. More than this, not zero. Yeah, man. I'm saying I want more than that. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed the YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.